Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ semi'ul lagve a'radû anhu ve kâlû lenâ a'mâlunâ ve lekum a'mâlukum. Selâmun aleykum. Lâ nebteğil cahilin. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Rabbimiz Allahu Teala oquğanım ayet-i kerimede şu şekilde buyura, Olar, yani musulmanlar, kerçek manada iman etken insanlar, boş söz eşitken vaqıtlarında yüz çevirirler ve Bizim işimiz bizge, siziñ işleriñiz sizge olsun. Sizge selâm olsun! Biz caillernen beraber olmağa istemeymiz, dep aytırlar. Qasas suresi, elli beşinci ayet kerimesidir. Peyğamber Efendimiz Muhammed aleyhissalâtu vesselâm bir bir hadis-i şerifinde şöyle buyurğan, Kişiniñ işi olmağan, alâqa etmegen sözden veya işten uzaq turması yahşı bir musulman olğanını köstermektedir. Muhterem musulmanlar! Allahu Taalânıñ bizlerge lütuf etken er imkân beraberinde bir mesüliyet, bir otvetstvennost ketirir. Bu imkânlarnı Rabbimizniñ rizası ve insanlıqnıñ hayırı içün qullanmaq ve qorçalamaq bizim vazifemizdir. Bu manada tilimiz yalanğa degil, doğruğa çevirilmelidir. Sözümiz batılğa degil, aqiqatqa terciman olmalıdır. Közümiz fitne ve fesatqa degil, islah ve huzurğa, raatlıqqa alıp ketmelidir. Qolumız yaramaylıqqa degil, er daim hayır ve bereketke uzanmalıdır. Zeinimiz, aqıllarımız çevremizge yaramazlıq ve ayıplıq degil, yahşılıq ve güzellikler saçmalıdır. Göñlümiz kin ve nefret degil, sevgi ve muhabbet yaymalıdır. Muhterem musulmanlar! Allahnıñ Rasulı, sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdı, Qıyamet kününde insan oğlu, daha evel oquğanımız hadis-i şerif, İnsan oğlu qıyamet kününde beş şeyden esapqa çekilmeden Rabbiniñ uzurından bir yerge qıbırdamaz. Ömrüni qayda ve nasıl etip keçirgenini, yaşlığını nasıl etip keçirgenini, malını qaydan qazanıp, ne yerge, qayda masraf etkenini ve bilgisinen amel etip etmegeninden mesüldür, sorulacaqtır. Bu hadisten de añlaşılacağı üzre epimiz bir esap kününe yol aldıq, ketemiz. Bu yolculıqta bizim sermayemiz bir saniyesi de boş keçmeycek qadar qıymetli olğan bir ömürdir. Bu yolculıqta eñ büyük küçümiz Allahqa olğan iman ve teslimiyetimizdir. Bizim bu yolda qazancımız hayırlı, salih, faydalı amellerdir. Ayat yolculığımızda bizge tüşken boş söz ve areketlerimizden uzaq turmaqtır. Çünki boş söz ve areketler aqlımıznı. kereksiz yerge alıp barır. İç dünyamıznı ve şahsiyetimizni öldürir ve vaqtınen bizni esir eter. Dünyamızğa da, ahiretimizge de faydası olmağan meşğuliyet bizlerge hayır, bereket ve güzellik qazandırmaz. Tersine vaqtımıznı ve ömrümizni tüketir, bitirir. Aziz müminler! Künümizde daha evelsi aytqanımız faydasız şeyler insan künümizniñ bir belâsı olğan bu televizor, kompyuter, telefon degenimiz, aslında içinde hayırı da bar, çünki icattır, insanlıqnıñ keşfidir. O, er bir nimetni aslında hayırğa çevirmek mümkün, aramlıqqa da çevirmek mümkündir. Amma insan ruhen, iç dünyası, yani yüregi, niyeti zayıf olğanı içün, o, Allah tarafından yasaqlanmağan ve Peyğamberi tarafından yasaqlanmağan, elâl dep sayılğan şeylerni aramlıqqa çevire bile. Öz vaqtını boşuna masraf etip, saatlarnen o, icatnıñ qarşısında oturıp, Allah'ın uzurından ve Allah'ın ibadetinden uzaqlaşa. Bir çoq adamlar yaşayışlarını bu faydasız şeylernen keçireler. Dünya ve ahiretini dengeli tutmağan kimse, em dünyada bahtsız, em de ahirette ğayıp etken kimselerden olur. Çünki haram yol er vaqıt arqasından çıqılması qıyın olğan belâ ve problemler ketirir. Doğru yol ise areketni doğurır, doğru areket ise em dünyada, em ahirette saibine baht ve seadet qazandırır. Mümin ise ne ahiretni, ne dünyasını, ne qorantasını, ne qomşularını, ne de özüni, ne de başqa musulmanlarnı unutmamalıdır. Olarğa zarar ketirmemelidir. Mümin kimse musulman qardaşına yardım qolunı uzatqan vaqıtta bahtlı olğan kimsedir. Yoqsa bunı alçaqlıq qabul etmemelidir. Yardım qolu uzatılğan kimse de qardaşnıñ bu areketini köz ögünde tutıp, qardaşına daa yahşısınen hayırda bulunması kerektir. Yoqsa qardaşlıqnıñ yardımını zayıflıq ya da ahmaqlıq qabul etmemelidir. Nitekim Allah er şeyni körmekte ve bilmektedir. Ve yarın bu insan başqa problemlernen qarşılaşqanda kimseden yardım qolunı, yardımnı köralmaz. Hutbemniñ Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellem, ögretken şu duasınen bitirmege, yekünlemege isteyim. Peyğamberimiz şöyle bir dua etkendir. Allahım, qulağımıznıñ, közümizniñ, tilimizniñ, yüregimizniñ yaramaylıqlarından Saña sığınam, dep, Allahu Tealâğa teslim ifadelegen sözlerinen dua etkendir. Rabbim bizlerni bütün yaramaylıqlardan muafaza etsin. Allahu Tealâ Cümlemizni faydasız şeylerden uzaq turğan ve insanlıqqa eñ faydalı olğan qullarından eylesin. Allahu Teala insanlarğa insanca yaşamaqnı bahşış etti, bizler de adımızğa lâyıq olıp bizge yaşamaqlar Allah qısmet etsin. Allahu Teala fikir, aqıl, iman, Ahlâq terbiyeden ayırmasın inşallah. Aramıznı bozmağa istegen kimselerge de qatiy sürette fırsat vermesin, çünki insanlıq insanlıq buna maruz qala, insan bazı vaqıt nege oğrağanını şaşıra, amma aqıl saibi bir varlıq olğanı içün bazı vaqıt O aqılını qullanması daha evvelden kerektir. Daha evvelden qullanmağanı içün, öz aqlını. Başqasına kirağa vergeni içün bir çoq yaramaylıqqa maruz qala ve soñundan peşman ete. Alla Taalâ bizge bizge sabır, aqıl, fikir versin ve birlik-beraberlikten ayırmasın inşalla. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyih. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali, zevi's sıdqi vel vefai ve anil ensari vel muhacirine ve tabi'ine ila yevmil ceza. Ve an kâffetil müminine vel müminat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat bi rahmetike. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil qurba ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun!